Bebene nayibonye hano yadefiye kandi bagiye banezerewe gose. Muga hariho abandi batuntuye kubera bebene. Nimwiyumvire urwaruka rwigiriye umugambi w'iterambere, barazana ivyabo babijana muri bebene ngo babibapimire. Gushika uwo munsi yabitubwira ni mu ndwi yahera, barase gutanga certificat, acagenda muri Canada. Canada baramuha certificat y'ibintu vyiwe ko bimeze neza, ashorera muri Canada no muri Amerika, muga bebene itaramuha urupapuro. Nimwiyumvire aho muri Canada bebene niyo iciye ubwenge kurusha abo muri Canada. Kubera iki? Ibiturire. Harya barondera ngo abanze abahe ibiturire. Iyumvire Canada baramuhaye certificat, urwaruka rushora ibintu vyiwe muri Amerika no muri Canada, muga bebene ikavuga yuko bitagira agaciro, ntibigira qualité, nta kanovera bifise. Muga muri Canada ho barabonye ko ari vyiza. Akosa akamara amaza ntuze.